Hola chicos, ¿cómo vieron pues, la foto? Quise decir, ¿cómo vieron la miniatura? Pues dice, les presento a mi cachorro Max. Y sí, se los voy a presentar dándoles información sobre él, sobre eso. Bueno, pues les doy esta primera información. Él nació el 5 de febrero de 2025. Lleva un año, hace un mes cumplió un año. El 5 de febrero cumplió un año. Y este es Max, si se preguntan. Porque en la miniatura no me salió tan bien la foto de la miniatura. ¿Quién le puso el nombre a Max? Yo. Sí, yo le puse el nombre a Max. Porque vi un video donde lo llamaban a un cachorro Max y me dio esa idea. Y le puse el nombre Max. Mírenlo, este es muy tierno. Ya les dije en qué año nació. Y también tengo cuenta de Instagram que tiene la foto de perfil con una foto de Max. Así que vayan a mi cuenta de Instagram, busquen Hans Weiss. Así se llama mi cuenta de Instagram. Así se llama. Y mi foto de perfil es de Max, así pueden ver su cara. Y si me ven, pues ahorita es de noche. Voy a publicar este video de noche. Miren, está de noche. A mí no me importa. Max, ¿a dónde te metiste? Chavos. Ahí este. ¿A dónde se metió? Pues chicos, nos vemos en otro video. Ya les dije sobre Max. Max.